à réaliser dans les différentes communes. I to jest właśnie zdjęcie z tych warsztatów. Ce sont précisément les ateliers. Jednym jakby z punktem planu tych warsztatów były targi inicjatyw, czyli przedstawienie swoich problemów w gminie oraz pomysłów na ich rozwiązanie. Zrobiliśmy to w formie plakatu i później podsumowaliśmy w formie dyskusji i wyciągnęliśmy odpowiednie wnioski. Et là, on a lancé une foire aux initiatives, c'est-à-dire nous avons présenté nos problèmes à la commune et nos projets, nos idées de solutions. Et ensuite, nous avons présenté les résultats de notre travail sous forme d'une affiche, d'un poster. Et nous avons fait le point dans la forme d'un débat et nous avons tiré les conclusions par les oreilles. Podczas tych warsztatów odbyła się również debata oksfordzka na temat, czy szkoła sprzyja rozwijaniu indywidualnych zdolności uczniów. Et cependant, on a eu aussi un débat Oxford dont le sujet était est-ce que l'école contribue, est-ce qu'elle est favorable au développement des talents individuels des élèves. Tutaj przedstawiliśmy w formie plakatu właśnie nasze problemy w gminie i co jest tym problemem i właśnie sposoby na ich rozwiązywanie. C'est la présentation de nos problèmes et des solutions pertinentes. Wnioski z tych inicjatyw to słaba integracja wśród młodzieży w gminie, małe zainteresowanie obiektami w gminie oraz zwiększenie bezpieczeństwa. Co znaczy małe zainteresowanie obiektami w gminie? Czyli na przykład ośrodek kultury jest, a jest małe zainteresowanie tym ośrodkiem, ponieważ czasami młodzież... Instytucjami czy co znaczy obiekty? Obiekty, miejsca, które są proponowane dla spędzania młodzieży. Alors les conclusions d'initiative sont les suivantes. Les jeunes au sein de la commune sont mal intégrés. L'intégration est faible. Ensuite, ils portent peu d'intérêt aux différents sites ou alors aux différentes infrastructures qui permettent l'intégration. Et puis aussi, il s'agirait d'augmenter la sécurité. 13 kwietnia 2015 roku odbyła się uroczysta sesja z udziałem ministrów, Rzecznika Praw Dziecka pana Marka Michalaka, sekretarza stanu w Ministerstwie Edukacji pani Augustyn, burmistrza Reglic pana Karasiewicza, dyrektorów szkół, radnych, przedstawicieli instytucji pozarządowych oraz przedstawicieli samorządu uczniowskiego. Et je vous fais grâce des noms polonais. C'est une session solennelle qui a eu lieu le 13 avril, comme vous le voyez, avec la participation de l'ombudsman des droits de l'enfant polonais, national, du secrétaire d'État au ministère de l'Éducation, du maire de la commune de Reglice, de directeurs d'école, de conseillers, de représentants des ONG. Et puis aussi représentants de l'autonomie des élèves. Na koniec tej sesji zorganizowano konferencję prasową, a kolejnego dnia w radiu odbyła się audycja radiowa. Et à l'issue de cette session, on a eu une conférence de presse et le jour suivant, une émission à la radiodiffusion. To są właśnie zdjęcia z tej naszej sesji uroczystej. Ce sont les ministres à la session. Podczas właśnie tej sesji przedstawiliśmy nasze dotychczasowe osiągnięcia w formie prezentacji, jeśli chodzi o naszą Radę Miejską. Nous avons pendant la session présenté nos succès sous forme de présentation vidéo, le succès du Conseil des jeunes. I tu są kolejne zdjęcia. Encore des photos. Nasi radni. Nos conseillers. Kolejnym właśnie takim ważnym punktem naszej działalności w Radzie jest konkurs Młodzieżowa Inicjatywa Obywatelska 2015. Un des points majeurs de nos activités est le concours intitulé Initiative civique des jeunes 2015. Poprzez
wydarzenie festiwalu. Określenie, co chcemy zrobić. Znaleźliśmy problemy, które to coś by rozwiązało. Tymi problemami jest brak ciekawych inicjatyw w małych miejscowościach. Donc, nous avons, ça s'appelle Festival des couleurs, parce que les couleurs nous permettent d'identifier les problèmes et les solutions. D'abord, il y a le fond, les problèmes. D'abord, absence d'initiatives intéressantes dans les petites localités. Jest też brak pomysłów na wspólne spędzanie czasu dla młodzieży. Problem antagonizmów pomiędzy miejscowościami naszej gminy. Problem zbyt małego angażowania młodzieży w realizację inicjatyw w gminie. Problem nieaktywnego spędzania czasu przez młodzież, no ale to jest wszędzie. Oraz problem słabego rozpoznania potencjału i talentów młodzieży. Bon, et maintenant, les problèmes identifiés sont, après l'absence d'initiatives intéressantes, B, absence d'idées pour organiser le temps commun pour les jeunes. Et puis, d'individualiser aussi un peu les propositions. Le point C, c'est le problème d'antagonisme entre les différentes localités, les petites localités sur le territoire de la commune. D, c'est les jeunes sont trop peu engagés dans la réalisation de nouvelles initiatives. Je pense que ce problème concerne un peu le monde entier. Et le point E, c'est que les jeunes ne sont pas actifs. Leurs loisirs ne sont pas actifs. Et le dernier point, c'est que on reconnaît mal, on identifie mal le potentiel et les talents des jeunes. Cele naszego przedsięwzięcia, czyli Festiwalu Kolorów, były różne. Zwiększenie aktywności fizycznej i kulturalnej młodzieży z naszej gminy. Alors maintenant les objectifs dans le cadre du Festival des couleurs. D'abord, il faut augmenter l'activité physique et culturelle des jeunes de la commune. Zmniejszenie nieporozumień pomiędzy młodzieżą z poszczególnych szkół poprzez przeprowadzenie wspólnych inicjatyw, uatrakcyjnienie oferty spędzania czasu wolnego dla naszych rówieśników z gminy, ale też spoza, ktoś mógł przyjechać. Doskonalenie pracy w grupie poprzez nasze wspólne przedsięwzięcie oraz rozwijanie potencjału społecznego młodzieży. Ensuite, vous avez B, pallier les malentendus entre les différentes écoles dans les petites localités de la commune. Le point C, rendre les propositions de loisirs plus attrayantes, plus aguichantes. D, il s'agit de perfectionner, d'améliorer au moins le travail de groupe en mettant en place des entreprises communes. Et le point E, c'est le développement du potentiel social chez les jeunes. Określiliśmy działania dotyczące Festiwalu Kolorów. Koncert odbył się 30 sierpnia 2015 roku o godzinie 17. Nasze działania to występy utalentowanej młodzieży z gminy Ryglice, piknik rodzinny z wieloma atrakcjami dla dzieci, happening kolorów, czyli ten moment, kiedy młodzież wyrzuca kolory w górę, zbiera się razem i pozycyjnie, oraz koncert zespołów Uwaga na wieżę i Nie ma opcji. Wyrzuca kolory w górę, to znaczy co? Tak jak święcie Nie, bo ja muszę jakieś słowo po francusku napisać. takie kolorowe proszki. Ah, ok. Bon, maintenant les actions. Ah, les actions. C'est un concert le 30 août à 17h de l'après-midi. Et ensuite, donc la production, un spectacle, production des jeunes talentueux de la commune de Ryglice, pique-nique famille avec beaucoup d'attractions pour les enfants. Happening des couleurs, c'est-à-dire les jeunes jetaient des couleurs comme en Inde, à Diorna. Et puis un concert d'ensemble. Tytuł koncertów czy tytuł nazwa zespołu? Les noms de ces ensembles de musique sont très jolis. Le premier c'est attention aux hérissons. Parce que vous savez, les hérissons, ils traversent la chaussée et souvent écrasés par les voitures. Ils se font de
En Tunisie aussi? Non, Vous n'avez pas d'église? On a des mouse. Nie mają jeży. Et puis l'autre, le second s'appelle Il n'y a aucune option. Nasze przedsięwzięcie zostało zgłoszone do konkursu, w którym wzięło udział 12 gmin oraz który ten konkurs, nasza inicjatywa wygrała. Notre initiative, la plupart, on l'a d'abord présentée comme candidate à un concours auquel, disons, sont entrées en lice 12 communes et la nôtre, elle a gagné. Jeszcze warto tutaj powiedzieć, że na nasz festiwal kolorów mieliśmy przeznaczone 4000, ponieważ tyle wygraliśmy w tym budżecie. Euro. Nous pouvions disposer pour ce festival de 4000 zloty parce que c'était la récompense maintenant en chiffres concrets. 4000 zloty. 2000 dinarów. Tutaj widzimy właśnie plakat z naszego festiwalu kolorów i w ramach promowania naszego wydarzenia rozdawaliśmy właśnie ulotki, rozwiesiliśmy plakaty, utworzyliśmy wydarzenie na Facebooku. À l'affiche de notre festival, nous avons aussi distribué des tracts et nous avons créé un site Facebook. I był film promocyjny. Une vidéo de promotion également. Tutaj właśnie są zdjęcia z wydarzenia, dziewczynki ubrane w tradycyjne stroje z naszego regionu. Là, vous avez la tenue fleurie de la région, les filles. Bardzo dobrze. Tutaj u góry jest nasz przewodniczący rady, a tutaj pan Seweryn. Là-haut, vous avez le président du conseil des jeunes et Séverine en bas. Tutaj nasz kolega z rady grał na skrzypcach, a tu dziewczynki i chłopiec. C'est un ami du conseil et puis les conseillers chantent. Podczas festiwalu Młodzieżowa Rada Miejska miała bardzo wiele obowiązków. Musieliśmy wszystko ogarnąć, gdyż sami to organizowaliśmy. Gdy ktoś miał problem, po prostu musiał szukać osoby z taką właśnie koszulką. Nous avions des tâches nombreuses pendant le festival parce que nous étions les organisateurs. Et si quelqu'un trouvait des problèmes pendant le festival, il devait retrouver une personne portant le t-shirt avec l'inscription que vous voyez, qui l'aidait alors. Na festiwalu mieliśmy stoiska z grillem, z napojami i sprzedawaliśmy te krożki. Była również Donc au festival, on avait des grilles, nous avons vendu des boissons et aussi la poudre qu'on jetait dans l'air. stworzyliśmy również stoisko z strzelnicą ASG. Co? Ale to... ASG. Co to jest ASG? Ja też nie wiem. To jest taka broń, która strzela takie specjalne kulki. Il y avait aussi un stade de tir ASG. Ça vous dit quelque chose, ASG? Eux non plus, ils ne savent pas, mais ça dit que ce sont c'est une arme qui propulse des billes. Został tam rozegrany konkurs i właśnie Une compétition a eu lieu. w tym właśnie strzelaniu i młodzież mogła wygrać cenne nagrody w postaci replik broni. Et les récompenses pour le bon tir, pour les bons tireurs, étaient des répliques d'armes. Aha, i jeszcze organizowaliśmy różne gry i zabawy dla dzieci i dla najmłodszych. Et on a organisé aussi des jeux, des animations pour les tout petits. Tu jest zdjęcie zaraz właśnie przed tym wyrzuceniem kolorów, gdzie młodzież wybrała się w jedno miejsce pod sceną, została włączona muzyka i oczekiwaliśmy na ten dany moment, w którym wszyscy musieliśmy wrócić do Les jeunes attendent le moment de jeter les couleurs dans l'air et la musique va jouer et à un moment donné ils vont s'y mettre.
I to jest właśnie moment, kiedy wrzuciliśmy kolory, zrobiło nam się bardzo kolorowo. Le monde est devenu vraiment haut en couleur. Après, ajoute-t-il, il a fallu tout passer dans la machine à la laver. Tutaj też No i powiem- bawiliśmy się dalej. Tańczyliśmy, skakaliśmy. Nous avons lancé, nous avons sauté. Tak, Festiwal Kolorów, Ekspoza Kolorów osiągnął oczywiście zamierzone rezultaty. Stało się również przy współpracy wielu życzliwych osób i instytucji. Alors nous avons réalisé ce que nous voulions grâce surtout à plusieurs personnes, à un grand nombre de personnes et d'institutions. Dzięki panu sołtysowi Zalasowej, Urzędzie Miejskiemu w Rydlice, Ośrodka Kultury w Rydlice, Koła Gospodyń Wiejskich Zalasowej, Koła Rękodzieła Artystycznego w Zalasowej, OSP Zalasowa oraz Szkole w Zalasowej, ponieważ sam festiwal odbywa się również w Zalasowie. Ok, alors les institutions et les personnes, ce sont le maire de Zalasova, l'office municipal de Rydlice, le centre de la culture de Rydlice, le cercle des femmes de campagne de Zalasova, le cercle d'artisanat artistique de Zalasova et les pompiers de Zalasova, enfin l'école de Zalasova. W wydarzeniu naszym wzięło ponad 1000 osób, więc cieszył się wielką popularnością i mamy nadzieję, że ten festiwal znajdzie swoje miejsce na stałe w kalendarzu ciekawych imprez naszej gminy. Le festival a eu 1000 participants, ce qui est déjà un succès, et nous espérons qu'il va se pérenniser dans l'échéancier de l'événementiel de la commune. Merci. Bardzo dziękujemy Dawid, Emilka i Joanna. Myślę, że to była pierwsza część. Zanim zaczniemy kolejne części z prezentacją Ani Stuchowa i mam nadzieję Waszych tutaj cennych uwag, to chciałbym zrobić 5 minut przerwę, żebyśmy mogli troszeczkę przewietrzyć to pomieszczenie. Na dole jest toaleta, gdyby ktoś potrzebował skorzystać. Na końcu korytarza po prawej stronie i mamy mały bufet, także 5 minut przerwy i jedziemy dalej. Avant de passer à l'autre volet, 5 minutes de pause, il y a les WC en bas, bravo, korytarzem prawo, tak? Tak, do końca pomieszczenia. Vous prenez enfin vous suivez le local à droite, il y a les toilettes, on peut prendre du café, nous allons aérer un peu le local, et voilà. Il n'a pas parlé des classes. Okej. Może też